What's up guys, welcome back to my channel AJ Baby. Jadi hari ini saya nak berkongsikan satu kisah ataupun satu cerita tetapi dalam bahasa Iban lah. Sebab uh, saya ada terbaca satu penulisan ini, jadi saya ingin berkongsikan supaya anak-anak muda ataupun generasi yang sekarang ni tahu apa yang sebenarnya dah terjadi dan dari mana asalnya kita ni, terutama lagi kepada masyarakat Dayak ataupun masyarakat Iban. Jadi tanpa buang masa, kita akan teruskan dengan apa yang saya ingin kongsikan. Seperti dalam tajuk yang anda dah tengok, mungkin ramai yang dah tahu dan mungkin ada juga yang masih belum tahu macam mana kisah dia. Okey, kita teruskan dengan kisahnya. Jadi nitih ke bup Tembawai Bejuah di Karang Tawi Balai 1967, madah ke kitai enggau orang Panggau Libau endang serumah betuai ke Apai Keling ke benama Gemuring Gading. Tang sepengudah Apai Keling ke nadai, lalu rumah sida kena serangkung ulit sepengelama 3 taun. Sekumbang ke ngulit nya, dia Bungai Nuing lalu bisi kitai menua tu ngumbai iya Sempurai balat tusah ati. Iya nyau kelalu mangah datai ke bala anak mit sida serumah ke ragak dipekas iya ngena wi lalu direndam ba dalam ai. Mega ulah Bungai Nuing nyau majak kelalu enda beradat, dia buntak lalu mai sida pechah rumah. Setengah rumah nya lalu nitihka buntak lalu iya ke tinggal betuaika Laja. Bisi mega sekeda jerita tuai ditusi orang ke ngempu menua madahka kitai menya besara enggau orang Panggau Libau laban bisi sekeda ti ngenggaika adat orang ti jadi mali diukum bunuh, dipantang ngena buluh aur lalu ditumbakka idup-idup. Pia mega, enti nyema bala anak ketuai ti megai menua nya sakit, sida miring minta Petara ngeraika anak nya mesti begenselanka anak orang bukai. Nitihka tusi di dalam bup ke bisi dibacha aku tu, lebuh besara nya lalu bebagika semua pengaruh 3/4. Kitai Dayak semina milih pengaruh kena bumai enggau ngayau seraya orang Panggau Libau. Bala Petara enggau bala antu lalu milih engkerabun kelimpah pengaruh ke bukai. Nya nyadi bengkah hari nya kitai Dayak lalu enda ulih meda enggau nyata agi bala orang Panggau Libau, bala Petara enggau bala antu nyentuk ke diatu. Udah nya, orang lalu pindah ke langit nengah tatai bukit Kedumpai semak menua Merakai di Ketungau. Sekumbang ke udah besara, sida sigi agi ngundang pangan diri lalu beambi ngabang lebuh ke maya gawai. Tang sekali lebuh sida buntak ke begawai, dia Bungai Nuing balat bendar mabuk lalu ngerusak rumah sida buntak. Meda ke baka nya, Keling balat malu lalu bejaku enggau buntak madahka sida badu agi semakai gawai lalu nanam rian sandung. Seraya bepesan, Bau enda ulih datai batang tubuh enti sida buntak ngambi sida ngabang. Sida semina tau ngambi ngabang ngena leka timang tauka leka sampi lebuh miau piring lalu tungkat sida ke nimang mesti disangkinka gerunung. Awak ke tampak didinga sida ari Panggau Libau sereta mesti mega ngaga piring ba atas pandung. Taja pan enda semakai gawai agi tang sida agi ngundang pangan diri baka selama tu. Meda baka nya, dia Bungai Nuing lalu pedis ati sereta numbit Bukit Kedumpai ngambika nadai agi jalai sida ngundang pangan diri agi baka ke udah. Nyadi Bukit Kedumpai nya ke ditumbit Bungai Nuing patah 3 ke alai siti dikumbai Bukit Geruga. Lalu siti agi dikumbai Bukit Kelam ba menua Sintang. Nyadi utai ke agi bisi dipeda ba tembawai nya diatu iya nya pun changkuk manis ke mesai semerap, endur pendai keling, pun kesindu, pun tapang ke dan iya endur orang berapi lari ke antu enggau endur pun nyiur tumbuh kelia.